Ég stíð jólapeysuna 2014 af því að ég þekki einelti af eigin raun og ég stíð vináttuverkefni Barnaheilla 100%. Ef að þú tekur þátt í átakinu, þá ætla ég að klæða sjálfan Grinch eða tralla í þessa jólapeysu við mjög sérstakt tilefni. Það kemur í ljós. Ekki klikka. Takk fyrir þátt.